Som Anumodani Sdap Pathotesna Anumodani Anumodani Sdap Pathoyopanya Anumodani Runoi Pottau Nau Sol Khanat Chi Vat Lo Chat Nau Sol Vai Duong Chan Sauriya Chau Rea Samai Manu Sat Phan Day Ban Vai Chi Mai Chah ពីមុនប្រកាន់ខណ្ឌ5រដ្ឋថ្ងៃសាលាញ់គ្មានអ្វីមកប្រៀបផ្ទឹមបានពីមុនហួងហែងទឹកដីគ្រប់ប្រាណក្នុងចិត្តចាំបានថាខ្លួនជាម្ចាស់ពីមុនជាប់ស្អិតចិត្តក្នុងកាមាប្រកាន់ស្រវាហួងហែងគ្រប់ទីប្រកាន់ក្នុងរូបគ្រប់វិនិច្ឆ័យ ប្រកាន់ធរណីថាជាអាត្មាពេលស្លាប់ឃ្លាតបាត់សត្វនឹងសង្ខារប្រកាន់ថាវាថាយើងទីទេត្រូវស្លាប់ទាំងអស់មិនថាយើងគេគ្មានសល់អ្វីទេសល់តែកេរ្តិ៍ឈ្មោះកើតមកខ្សែល្អបវរមានភពហាក់ដូចបានទ្របទេវតាប្រទៀន កំណើតជាមនុស្សកំភ្លេចសិលទានដោយបានជាយានឈ្មោះបរិយលោកអនុមោទនីនមោទរតនាទយសៈខ្ញុំកណ្ដាលសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំប្រជុំ៣នៅបត្រៃរតដើមមានព្រះពុទ្ធរតប្រធមបរតប្រសង្ឃរតអាទរេញដោយសេចក្តីគិរវៈជ្រះថ្លានមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គបានស្ដាប់ឮសម្លេងបឋមនៃវេលានេះ នឹងបានស្ដាប់ឮសំឡេងបឋមតាមរយៈរលកធាតុអាកាសស្ថានីយវិទ្យុចម្រើនពរម្លែកទុកចំពោះក្រុមគ្រួសារនិស្សិតបានពរញាតិញោមតាយាយសប្បុរសប្រុសស្រីទាំងអស់ដែលបានលះកាត់ពេលវេលាមានតម្លៃចូលរួមក្នុងកម្មវិធីបុណ្យជាបណ្ឌកិច្ចនាវេលានេះរតនតយៈតេជេអ្នកកម្ពុជារដ្ឋនាវាសេនាវុធធិងវរលហឹងប៉ប៉នដុសន្តិភាវញ្ញនីយថាដោយអនុភាពនៃព្រះត្រៃរតន៍មានពពុទ្ធមានបឋមមានប្រសង់សូមជំនឿនជនទាំងឡាយអ្នករស់នៅក្នុងកម្ពុជ
bàn bà nè tàu. Đồng rau trâu nâng nhóm gọi nà thamà xong mà ká lực lang thọ tế sna chạy bà kê nâng chôn dự thăm mà tiên. Mà đấy ngày ní nâu nâng mô lật thà nê phùm đọc bò không rụt viên sọc xong rau khát tạc kèo. Con cháu rô bò lục dì ở bà sẽ ká tật chuộc là lý do ba sẽ ca tật chuộc miền túc chia tầm ngôn tàu lý do ba sẽ ca tật chuộc nước bàn tổ tô bần đã phiệp chào con chào ca pì ngày đọc buồn ca khai bậc côn cho làm cho lâu tại sao bột giải cả đại pì quan pram rô sập pram từ một ngày tì đọc bổ môi khai miền địa cho làm pì quan một phầy pì khăn ông chôn ở bia dụ à, dụ bà mà nói gì bài sắp bà bay con trao tầng ơ bàn điệp trăm chặt chay cảm ơn thị bồn chôn chụp bộ lục nẹ miền quân nẹ miền nè con tầng ơ bùm buôn nẹ còn nẹ sạp ơ pì là tìm mối cho mùa hai em ôn thì bí đến cho mùa hai em ươn thì bấy cho mùa hai em chân thì bốn hai em tha hai em ôi hai em chươn hai em chim bàn xa mà kì khá nê riêng trăm càng mà thị bôn chìa bà đạc cách đầm bấy là từ cái sao chua chụp bố bà sẽ ca tật chụp phải liên đi bàn ca rộp an quý con chào nhiệt nhôm dạy ta càng ở khá nê nên môn trong đá thamà mọc xong đầy thoa chun đầm nà ơ lúc dì ấy chỉ lực tí pi và toàn pi bà màn
មួយឆ្នាំមួយឆ្នាំដែលយើងបានជូនដំណើរលោកតាមៀកតាមួយឆ្នាំហើយឥឡូវនេះក៏ដល់ពេលត្រូវជូនដំណើរលោកយាជួបម្ដងទៀតមុននឹងលើកឡើងនៅធម្មទានថ្មភិបក្នុងនាមប្រជាវត្តិកាវត្តធម្មនិមិត្តអង្គប្រីតំណាងព្រះសង្ឃគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គលោកចាគណៈកម្មការរួមនឹង បុត្របរិស័ទចំណោះជើងវត្តសូមរួមចំណែកចម្លែកទុកជាមួយនឹងក្រុមគ្រួសារដែលបាត់បង់មតាយបាត់បង់ជីដូនជាទីស្រឡាញ់មិនសល់ទុកនៅភាពសោកសង្រេងអត់ឧបមានាពេលនេះខ្ញុំមកកូនដាថ្មសូមចែកជូននៅបុណ្យកុសលដែលខ្ញុំកូនដាថ្មបានសន្សំតាំងពីកុសលធនៈសិលធនៈទានធនៈភាវនីទាំងបានចែកជូនចំពោះ បរិសន្ធិថ្មីនៃលោកយាយបានសកាទឹកជួបសូមឲ្យលោកយាយបានអនុមោទនានៅបណ្ណកសាលនេះបើសិនជាលោកយាយបានមិនបានដឹងឮទេសូមទេវាគាន់ថាទេវតាយងទេវតាដែលជាប្រឡងតុងលោកមានផ្ដីទឹកមានជាទឹកសូមមេត្តាជួយនាំយកនៅដំណឹងបុណ្យកុសលទាំងអស់នេះទៅជម្រាបដល់បរិសន្ធិថ្មីនៃលោកយាយទឹកជួប សូមឲ្យលោកយាយបានអនុមោទនានៅបុណ្យកុសលទាំងអស់នេះហើយដូចជាបុណ្យកុសលដែលលោកយាយបានធ្វើតតដៃបើលោកយាយបានអនុមោទនាហើយសូមឲ្យបុណ្យកុសលនេះក្លាយទៅជាឧបត្ថម្ភកម្មជួយឧបត្ថម្ភគ្រប់ត្រួតបដិសន្ធិថ្មីរបស់លោកយាយបានទៅកើតក្នុងសុគតិភពរួចផុតទុក្ខប្រមាណរួចផុតទុក្ខហើយសូមបរិង្រិតឲ្យចម្រើនជាភ័យយោភាពតរៀងទៅដើម្បីបានជាធម្មទានចែកជូនកូនចៅ ទាំងអស់គ្នាពិចារណាក៏ដូចជាញាតិញោមយាយតាអាត្មាលើកឡើងនៅធម្មទានឲ្យញាតិញោមទាំងអស់គ្នានឹងស្ដាប់ហើយពិចារណាហើយថ្ងៃនេះដោយអាត្មាស្មារតីទំនេរបានមួយថ្ងៃដែរអាត្មាទំនេរទៀតប្រមាណថ្ងៃចាប់ពីខែ1មកអត់មានទំនេរទេញោមមួយថ្ងៃ2 3 2 3 2 3ហើយបើសៅរ៍អាទិត្យទេ5 6 7ឯកុំមានដែរ ឯស្មានថ្ងៃនេះនឹងទំនេរបានមួយថ្ងៃតែដោយអ្នករបងនប់ក៏អត់ទេទៅនិមន្តថាលោកយាយទៅជួបនឹងគាត់លាកូនចៅទៅអញ្ចឹងក៏និមន្តបន្តដំណើរមកដើម្បីរួមចំណែកជូនដំណើរលោកយាយជាលើកចុងក្រោយយើងញាតិញោមយាយតាទាំងអស់គ្នាយើងតាំងចិត្តដើម្បីស្ដាប់ នៅពធណាជាអវតារនុសាសនីជាណាចំណៃរបស់ចិត្តណាជាចំណៃរបស់ចិត្តព្រះសង្ឃពឹងវិន័យណាសត្ថភពត្រៃពឹងប្រឹក្សាមនុស្សទេវតានឹងពឹងធម៌ញាតិញោមយើងទាំងអស់គ្នាសត្វតែ ត្រូវដល់នៅសេចក្តីស្លាប់ដូចគ្នាណាមិនមែនតែលោកយាបាសិកាទៅជួបទេណាដល់ហើយទៅសំបីតែទេវតាណាញាតិញោមទេវតានឹងក៏ត្រូវស្លាប់ដូចយើងដែរទេវតាអស់អាយុក៏ធ្លាក់មកវិញអស់បុណ្យនឹងក៏ធ្លាក់មកវិញអត់អាហារនឹងក៏ធ្លាក់មកវិញសេចក្តីក្រោតខ្លាំងពេកនឹងក៏ធ្លាក់មកវិញ អញ្ចឹងមិនមែនតែយើងជាមនុស្សសាមញ្ញធម្មតាទេដែលត្រូវស្លាប់នោះសំបីតែទេវតាកើតជាទេវតាហើយនឹងក៏ត្រូវតែស្លាប់មកវិញនឹងដូចគ្នាឥឡូវនេះយើងកើតជាមនុស្សបានកើតជាមនុស្សហើយស្ដាយណាស្ដាយអត្តភាពជាមនុស្សរបស់យើងញាតិញោមភូមិដកបអីទាំងអស់គ្នាយើងស្ដាយណាញាតិញោមស្ដាយអត្តភាពញោម ញាតិទាំងអស់គ្នាអ្នកខ្លះគ្នាគ្នាអត់មានបុណ្យកើតមកនឹងប្រគេប្រការខ្វាក់ខ្វិនខ្វងណានឹងដោយសារតែគ្នាខ្វះបុណ្យគ្នាចង់ស្ដាប់លោកទេគ្នាចង់ឃើញមុខម៉ែឃើញមុខឪគ្នាចង់ណាមើលឃើញពិភពលោកដ៏ស្អាតប៉ុន្តែដោយសារតែគ្នាខ្វះបុណ្យទើបគ្នាកើតមកមិនមានកាយសម្បត្តិគ្រប់គ្រាន់ដូចយើង អញ្ចឹងយើងកើតមកមានកាយសម្បត្តិគ្រប់គ្រាន់ហើយ
miền tây chia sắp lưu phân mơ khơi mọt đi dây ban nè đầy nắng thương bơ lọ ban chẳng cùng ói nè cùng ói đầy trường bao dương nâng bộ vợ vợ sắp tới cái đất cháu nè mình toàn ban pra vô vô mà pra ở ban bây giờ nè chẳng dương trâu pra riêng cai để thoa mà chia ói nó ở vùng miền bây giờ nhiên nhôm dây ta dương sụp cục khnien ní ọt khnien ấy để ọt cha thế nhôm bờ trái ngọt tới cái do thưa bà học cái do thưa bà o cái do thưa thầy bà lạc cái do thưa mà hô phần đấy bờ mà đu ngọt ní ọt miên nhà na cái do tôi thưa mà hô thưa bà o tê mẹ đây nhôm đọ bờ trái dương ai để đã chạy khnì tàu dò bò ngay nhom tàu bài thể bài bìa tàu bàn thấy mấy chồng chạy nè thấy ngọp ngọp nè chạy môi chạy pi thường hôm dương non thì dò dò rằng lươn đi hãy o con ghê để tiền bàn đá bậc cái ao khmau như chạy khmau bò ngay nhom xong băng và ai chui thay khmau nè bom ôn trong nông dục toàn bồ chia tê để xa toàn ban về lia là o trong sông nhà bà anh chui thai mà dục phải chỉ không biết nè đa mà chặt vô tờ thai thì mẹ để nhôm đọ bỏ miền này vô đấy à tê cái khai nè ca bị nâu luôn ok là ơn tao cả lấy na có đây đó tao cả lấy na cả hao bạn đã khỏi là ai đôi chú mua phim mà nuôi tao chỉ khám máu cái nòm khá nia khai cái lúc đó khá nia đó nhân bàn cao mà chưa mà nuôi hai để miên cai xăm và tia cái lúc đó mình khóa bà kê bà ca ní xong bà tài chia bà phân đê bà mọt bà đai bà chương bà cai xăm và tia vẹ dù vẹ để thoa mà chết ai mau lúc nào miên con lúc ai mau nó ở tao chưa phải giao tàn tình tiết tới cái đợt tết tấu ắt miền giờ phở ai cao thì hãy cho hạt ấy ban chỉ để con lược thon đang dòm ao nhom của na snap mu là hạt để tham ăn lược thon đang dòm ao snap nước pro bỏ bớt bỏ ăn lục sầm đầy máu thả menu để cao một hơi để tham bệnh slap từ vinh đang ắt miền đi miền để na để tha cao một hơi đang bệnh slap nước mình miền đi công tha to là mình slap, bộ bút bỏ ông lúc bị chết thả, cả một hơi miên rương buồn giang, đại miên nẹt na mau hiền thiện đi tê, rương buồn giang, hơi nhôm phun đỏ to, ối nhá ối càng nghe đâu đó mong tê thao à, cho ập lâu à nhôm mặt dữ à nát lục nọ lục bỏ sốp, có mấy tham ao chạm mong bơi chạm mau và là nát lục bỏ sốp. Vào ngày 4 tháng 3 tiết kìm 4 tiết mong bùm bấl mòm chóp mong bùm bấy mòm lục bỏ sốt chóp mong bùm buôn mòm chi mà tôi đo qua là lén mong mà thật đọc mô nhân là nát lục qua lén ấy à bỏ lén nhân là nát lục nhân rút tế bị thay anh trên tàu Prasama Samput bỏ ông xong đây tốt nộ khăn ông xuất tâm là bây đất ăn cốt tả đạn thì cái chạc tổ cạn thì ba bỏ bốt bỏ ông xong đây thoa buôn giang đã thoa bồn giang đi bộ bồn lục sầm đai thai chỉ thoát đại khâm miên đại na hiền thiền nì dương được o khâm nia dương tinh lập bao sát đại trâu ca lập bao thiền nì tiêm tiêm ban thiền nì tiêm tiêm đại thiền nì mà nhiệt nhôm đạo po dương mà đom ni miên đại na tâu thiền nì tâu thiền nì o kịch chay lui ong ca khá mướn ha nhiệt nhôm chào nó bẩm hiền trình mục đi có nó tập chay lui ong ca có cái trâu ca đại thiền nì đây cái trâu ca vật thổ tình nia đây dương tinh lộc bó cả trâu ca ban tình nia đây mẹ nên dùng đó bó nhấn ni chía ca ruộng đâu bị chạm tới ngày bò dương tình nia ban được chạy lui tình nia kia chạy tình nia kia ông ca ai tình nia ban tự tinh lộc bó cái ai vật thổ tình nia ban cái ai ban tình nia ban bọn ta miên rương buôn giang ớt miên để na hiến ao ban để đi tê đợt mùi không mùi chào cháu từ ngay thì cho con có
Công lô la phục xác ảnh đi dừng vô tình trạng vật chú ta lưu mà bật tế. Hay dừng đặt nông YouTube tới kì mơ khơi mà bị phốp lô. Nhân miên ca ấy dừng tao ngay bởi lại nghe tao ngay tình tấu. Đã tục ở dây dây nó còn đạp thò. Bố bốt bóng lô xâm đánh thò bôn giáng, rương bôn giáng để không miên nẹ thần đi. Tì mùi nâng cứ chỉ đi thò mang mía chi đại tệ. Chỉ đi thò mang mía chi đại tệ. Rồi bác để ăn miên nẹ thần đi tì mùi bố bốt xâm đánh cứ cao mò khói không miên nẹ na thần đi thám mân chắc krom kỳ tệ. Nên rương để ăn miên nẹ na hên thần đi tì mùi. Mà nhóm đó bó miên qua nẹ na kì bà cài sợi tức đặc sai chỉ kê ấy bẹ tao lên chư, mình chê chá đấy. Miên ấy, miên qua bó ông na rư ta na bà cài sợi tức đặc sai chỉ kê tao ớt chá miên ấy. Bởi miên thamà tao đài. Thamà ôi tao miên nẹ na bà cài để thả bẹ sai chỉ kê tao mình chá. Còn tha bẹ bà bắn nâng bà bắn đi còn thamà xuống chất bẹ đây. Còn tha sai cả tha bà bắn miếm đai bà bắn là sai thuốc. Bà bánh bát đáy nó còn mang sông chật bẹt này. Ôi ta bẹt tâu vào ọt chá. Mẹ nế nhìn nhôm. Ất miên nè nà chong chá thế nè. Mà bị phốp lốt nè. Miên nè nà chong chá thế. Mấy ban chìa. Miên nè nà chong chá. Bố chá ta nông viêu bà ba. Cà bị môn thô lọp là hà lửa huôn. Hãy lâu ọt tiên ngược tỏ của cụt lòng môn. Cà bị môn phânê nhông mưa ở chá chá. Đã lâu nó tỏ vài ta chùm nuôi. Ngài biểu muốn kẻ sắp tích tích đạp lưu. Lâu tỏ sẽ hình tích mà đạp lưu thì chia. Thầm mong bị ấy thầm mong bị thoa mà chia. Nóng bị bài bụi. Bài bụi dân dùng quá thật chả hai. Mẹ nế nhiệt nhôm. Nhưng á. Rương tim mũi để ớt miên để nam mà hiên tình nia. Cùng tha ta đây mà nuôi dân xàm manh thoa mà đà. Xong bây ta bộ bút ná. Bộ bút bộ ăn lúc ớt hiên tình nia phỏ. Bộ bút lúc ớt biết đại. Bộ phân lúc ở biên đá nhiệt nhóm. Nhân nhiệt nhóm mà. Bộ phân lúc ở chạc đôi dương đai. Bộ phân cả lúc chỉ riêng đôi dương đai. Nhân khăn ông lúc này và vây đáy. Mình miên nẹ thiền nia nâng cứ chỉ rì. Ất miên nẹ nam mô tình nia tê. Từ đấy nhóm đọc bò. Mà ngay prai bồn tích. Mà ngay prai bồn tích. Biết tha chỉ riêng nâng. Nó khăn ông này bò ra mắt lúc vô thật. Biết tha chỉ riêng đòi ạ tha prai bồn rào ngày. Nhưng nhóm chấm á, biết thay chỉ rí á, đòi ạc tha prai prua rò ngày. Biết prai prua rò ngày mên à. Mà ngay chia, mà ngay chư, mà đong xuôn, mà đong bạc ba. Ngày nay sau cũng hiếp là o tâu, là o tâu. Chuông ca ở phố mà là o xe tôi vậy. Vân mục một phép chăng đâu. Vân mục mà phép hãy tôi xuôn vinh phliêm chăng đâu. Nàng ấy cứ chỉ rí ai bởi phân lúc thật. Biết tha chỉ riêng để ạc tha prai prul. Nhưng prai prul mình nó thật thể đại là tì. Prai prul là hôn tình chênh tình cho. Nhưng khăn ông lúc này ạc miên nè na hiên tình nế thả. Dương ạc chỉ riêng tì. Ạc miên nè na để tham mình krom kỳ riêng tì. Nên rương để ạc miên nè tình nế tì mùi. Nhôm rung đọc bò. Công tha đó là một nô dương thử chỉ riêng. Xong bay tài lan nhôm chỉ hóa ngay có về chỉ riêng đài. Mà tô nhôm chỉ hóa ngay có về chỉ riêng đài. Xong bây giờ tu sắp nhôm phở hỏi ngay nó có việc gì ở đây. Mẹ nế nhìn nhôm. Xây xây trong ớt sắp tại trâu chuộp nâng chạy đi thò nâng đôi khả niệm. Một tô ngang cao bi tầm tinh máu. Ôi xấu là nhìn nhôm ạ. Đề mang chay bật thẹo với mà chương chay. Đó bê bào bàn bi bay buôn chân nắm bàm chương ở bàn chay. Thẹo một tô đâu. Nâng mau bấy thầm mong bi việc gì. Chỉ riêng nó mấy bán vì chỉ riêng thảo việc bài bố là ạp bì môn nó việc bài áo hơi. Ảp bì môn thlop. Đê tao chạp chê, bì môn thlop, thẹo tao chạp chê. Việc bài bố là áo hơi, việc sắc, việc rách, việc rơ, việc ấy áo hơi. Anh đang nghe hào chỉ riêng. Đã nên thầm mà chi dìm bì dô lâu và sản ốc dô. Nhân khăn ông lôn đấy, ăn miên này nà để tham mình chỉ riêng đi. Nè nhôm tinh là bó. Kê tình nia bà nè chân nằm bà nè kê tình nia ta chua chua lê. À, ông mà ta tu sắp nha kê tình nia mà khai. Bà nà bà tu sắp thay lạ chô tất kê ọt tình nia tê. Tu sắp nó thay lạ bái kê ọt tình nia tê. Tu sắp nó cháu bao tích kê ọt tình nia đài. Bà phở ta việc khôi. Ọt miên thay lạ, ọt miên bao, ọt miên chô tất ả nắng bàn kê chua chua lào. Mẹ nế nhìn nhộm.
nè nâng sản độc dồn dễ dàng sản độc dồn bọn ta bật lẹ bài bật chào bao bởi chỗ tất nâng kì mình tình yêu ta khô dồn thuốc kì oi kì oi chênh thay xảy vào chua chua lại nhớ cái đấy công tha to là một nụ xong bây ta là bỏ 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 nó có vía chỉ đi ở đây nè nhưng mà dân thử kết thử trên này bật đất bê về liên nâng ao vô miên bà giao bê về liên nâng ao chăm dương tì ai chênh tế cả lào bê về liên cần lòng tư ra ngày à vẹ vô cụ nào vậy nó có bị tâu tam pi về liền đại mình men tâu tập pi về liền men pi vì cả long tâu về tâu tập pi về liền nó vây dưỡng nó mới tâu tam pi về liền đại ngày dục mà pay chín năm ngày dục sàm tập chín năm ngày dục sai tập chín năm ngày dục học sắp chặt sắp ngày dục bọt môi ngày dục slap pro ngày dục tích đi số ở đọ po trong ca ngày dục đưa số đọ po trong lách ngày dục đọ po cả da mẹ nó nhôm đọ po mà có nằm mà chua đi mà đông mà tham ăn tê đi nó có bị cao hết màu nâng bò mang này bò bị cao hết màu à nước bị đong à nâng à nhà nước bị đong à nâng à nôm đông bèn thế à nó có tham ăn tọt tê tê à nôm mà đông càng cao hết luôn có tham ăn tọt tê à nâng ta đọp bò phong à từ bèn xuống cái mà chua được bèn xuống lúc mà chua lâu nó được bèn xuống phum bơ đó mình đang bầm man đây này à bây giờ lót đây đang bầm man này giờ lót đây từ bèn về à từ bèn stone nó phum đợt tây tiết sát tại miền cá chè đi hai thử quạt cái này nó đôi cái này này nhưng như thử cất á pê vì lia cần lon tao mẹ tao từ pê vì lia nó vây dữ nó với tao chỉ vui pê vì lia này ni ai đại bộ phận luôn hà chỉ riêng tham mèn mía chỉ đại tệ mà nu cao máu để tham mình chặt còn kia mình miền tệ hãy có ăn miền đại na hiền đại địa đại tp chia thi tham mèn mía chia thi gì tệ cao máu hãy để tham mình chư mình miền này trâu tại chư chia thiên phải tại chư ăn miền đại na tại tha cao máu mình chư ấy tụt bay không bon là mấy cái đôi cái thử chư đây nhung miền nè nam mà nè cát mong mình che chư đây ăn miền đây nồng luôn này sắp tại trâu chư từng ó mấy ban nhẫn của dương cát mong nó vừa miền trọ bờ dương mà trọ luôn cam mà sờ cao mà hi cam mà tia dìa tu cam mà yoni cam mà bòn thu cam mà bờ đê sa là nao giang cam mang cả đây xa mi dương cát mong dùng spear vô mau tam đúng không ai dương cát mong dùng spear vô chừng ngư mau tam đúng không chừng ngư ấy đó nhôm chạ cô rô cô sao tô rô cô khen rô cô chi và ha rô cô mục hạ rô cô toàn rô cô say xa rô cô con hạ rô cô sắt tài rô tặng o chạ cô rô cô rô chư phụ nè nhìn nhôm bê đài phụ nè bê phía mơ lê chứ bán mau bị ấy nè hả nhôm mau bị ấy nè mau bị chư nâng phụ nè nâng về chư hả thâm minh sọc sọc hàm bà băn nà này tờ hồ bẹt đọ thấy chư thâm mình à ừ đó sọ thù lạp tạp bì môn bênh thằng ơ sát chú rù vô khẽ dù mà sát chú rù bênh cái tên tham mau về ấy sọ nâng người chư đái à nâu sọc sọc vô mục chư khá ba mọc tay nâng chư khá ba ấy nè nà kia thì vô sấy đã nông khá ba nó gọi chư mọc nó hả nhìn vô này ná vô xây đạc nông nắng hát miên tẹn ná vô đạc tiêu việc miên bị cầm ná hát màu chân thò mà chia tay mau nhìn nhôm là nông kia đi miên nôn là xấu là nhôm từ mơ a tin là vẹn xa nhá và bốn lô dầm tay hát mai chăm nàng cao biệt mà tiền nâng thầm mà tiền đứng nâng dây bởi rương rô cũng a tin là vẹn xa nhá nè thầm mà tiền cao bốn tầm miệng đó thầm mà chăm ạ nhôm việc miên rô nông nâng thò mà chia lục ai mau chân hát nhân rô nên nhìn nhôm ạ rô nâng anh đều nông mà miên chia thích nô mình thua ai cả đôi mình tư vì na cả đôi còn vừa trâu chư đôi kia nhân nhân cả một hai để tham mình chư nâng mình miền tê hãy có anh biết là nam mô thiền địa đài hãy chư nâng mình chư tại dương nữ thoa đá để nhốt ta pet nó cứ chư đây nhôm chưa nhôm từ xua pet mà pet để chặt nam kia chia của bậc nên nhôm từ xua pet che chư ấy xua mới để na thưa pet che chư ấy pet chư đó kia đài mình men chư tại dương cái đi xăm mang như rương mình nuôi dương tham đai nó pet cái chư đai nó
bè chạc nam kì chìa mà gần nó bè chui kì mà gần nó bằng bè chư đàn vừa cát máu để tham bình chư nó vọt miên bố chìa trọc bò dương dường dường màu tì bày ở rương này ọt miên nè tình yên tì bấy cư mẹ là nạc thoa mẹ ăn mê mê ở tệ cát mọc hai để tham bình slap bình miên tì ọt miên nè nam bình slap tì kích tà to cả lây na cả trấu tế đòn đâu sẽ đầy slap nâng tài nhôm mơ bà bát sô bộ phút bà bát sô bộ phút đời xa tại nè chanh bè khăn bộ phút nó nhôm bà bát sô bộ phút nó nè nà ghế nhôm nhôm bùn đọc bơ bà bát sô bộ phút nó ở bốc mê phè tao chia bà bay đá rồi bà niên bầm pi hay tao chia ở bốc chia nhôm phó rồi bà tê và toát nhân thấu chật đôn mua chùi bùi bộ phút nâng bò sô bộ phút nâng nhân chia ở bốc mê phóng chị chỉ đôn môi phong hay niêm phẩm pia nâng thấu chia phổ bôn ca chỉ nâu giật thoát hay tê và toán thấu bòn thay phong khăn khăn của bốt tổ bua chào niêm phẩm pia thả tàu bua chào niêm phẩm pia cho chliết mà vô thì hôn lõi tổ bua chủ môi tiết thì khăn chắc là vô mà khăn thì vô thì hôn tổ bua chủ môi nhấn bê để đăng tháp phổ bốt riêng mà cho tì cái đóng đặt bà la sẽ đã bà la sẽ hát ai chỗ tam bất bất luôn muốn bất bất luôn riêng mau đầm bay prau hả nhớ bằng bất tam pi bằng cho hùng pi than ta và tăng tập prau bất tập miệt đa bay khai nó bằng swat chi bằng nè sầm đai nó sát ta cả na bị thoam bầm bơ gấp pi riêng hát tập pusta bầm bơ gấp pi nó bất bất nó lục lang tập prau miệt đa đo than ta và tăng ngọ bất tam pi prau miệt đa hãy cho một với cho một prau bay đá panà bay đá bay đá nó ăn miên thì sai cho muối bay đá khoe cho bất bất nó ăn miên thì sai cho muối nơi cái ảnh nát từ từ chui bão ăn miên sai tới chía đặt bà la sẽ ta tiêu bằng con tới bọn luôn nhóm mà nhóm mà non xuống mấy ban bọn thuộc nhóm thà tôi một phần phần ngày tiếp thôi đi sâu bà có lưu sâu hình chắn khai bà thôi đi sâu nó nhôm tình đâu lúc miên bà xa lúc bà bà cho nó nó tình nó ở cho anh kì bà bà lắm nhôm nó ở cho anh kì bà bà lắm đó xa ấy đó xa khai bà thôi đi sâu cái giờ mưa thôi đi sổ tàn nơi cho anh tìm bẩn lo ngày tì mùi mấy ngày tì pi mấy ngày tì bay mấy ngày tì buồn mấy tì pram tì mùi mấy sẹp đó ngày tì bẩn xe rồi bà bán cho bà bốn nông vội sai cú sai kìa thòm bán nó rồi xuống nè mà ra thà mấy bán gì xe nông vội sai cũng mò mấy thà xe nông vội cái cho lỗ côn ngày xe chmô cà côn xe chmô lông miên côn thì nà cát thôi ông bán cho tôi mơ nhúm cho tôi mơ một toàn ban đó là cái này xe phong bật thôn đi thôi một toàn số bạc tao nó đó là ngày nó toàn là để nhúm nó là ngày nên đang ăn đó là đây cái cam nhúm nhân nhiệt nhúm mà cái đấy thì đây slap một đó là tôi bay kích cho đó cái này na cái đó kích mà rồi thế kích mình rồi thế nhúm nè tôi bay tận đâu cho anh đi vào mang cái đó nhúm ai lo nhiệt nhúm được ở cái nơi phun đó bỏ lâu mà nè bây giờ trong kinh pi sạch đây slap tại dương từ kinh đây nè là nè thế bà than đâu sụp hôm nay cháu vừa thử slap cái tình đâu bằng đây ấy cháu bằng đây ngoạp đại tình na tiết tao sụp bẻ ăn à sụp bẻ mà đang ngoạp đại đang tình nè đây na tiết nhung tao lừa mê vậy tao lừa mê ngoạp đời khỉ đang tình nè admin cái lại na để tham mình đu slap thì nhung admin đi admin đi pro mình đu tao slap cũng đặt khỉ anh nhá mình đu tao slap đam chơi với tao ngoạp hãy cao mày tiết chăng đâu ớt miên thế nhóm ớt miên cả lại na để làm bẩn miên nhà slap cứ ớt miên thì bữa tao slap những cái trop kiểu mờ đỏ sạch đây slap nó cứ kiểu mờ đỏ bao một nụ cục này cả cha chữ slap kiểu slap thòm mà chết slap hai cả tiết chữ thòm mà đà đây một quân lục sầm đai được không sang về trên đại kia thay giấc cả để chào vẹt tạ sang khara bật ao pa từ vẹt giặc thòm mà nô pa chết pha để đây cho là tê sang mua bạc sao được không nhá sang khara thoa tặng lai bẩn tiền mền bất miền kệ để già cát làng hái nâng vì nia tàu vinh chia thò mặt đàng cái này cát làng mà hái thâu vì nia tàu vinh đấy chia thò mặt đàng ấy cho mấy ban chia tàu chia thò mặt đá cá thay vì nia tàu vinh nhỉ bịa thả thò mặt đá cứ sầm đau từ lớn một nụ na cả chua này anh nói cái ao thò mặt đá anh dùng nẹt ná cả chua này đôi hoa ngay chứ nhôm xăng sầu dương ở lâu bà má của môi quan mà rồi ấy đom đom dưới má mà lịp sope nung bổn quan bờ rồi đâu từ cái pram quan bờ man bẩm bay rồi á à buồn quan bẩm bay rồi em quan chết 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 bổn quan á
ấy à lang sang lang thay nó mệt lang tại sốc dương tê lang mà bị phục lốp anh ấy thay lang bị thòm đá thế nhung mấy bạn bị thòm đá bờ sang lang khang mừng mừng thà biết thà thòm mà đá mệt lang tại sốc hôm nay kia anh lang đi bùng mà bị phục lốp bên ở Việt Nam với nhau bị chia chun sầm róc vô cả đông để tinh túc anh nơi tại nơi sốc hôm nay với tại tinh cả đông kia ở kia lùa ỏi đi à tham ăn ngày muốn tôi tại cái tôi chạy sang lang mà bên kia chạy ỏi kia chạy tại sao dâm lít ai tầm lót chắc mà pin lan là tham đau được pin tới cái tháng ọt đi qua lâu cầm mong sang bị kẹo bị tiêm mà ọt bán cái cháo là sao lên ai bờ lan mà suốt với chắc chắc pin mà rồi lít cái lên lúa ỏi mà ỏi lưu pin mới lít cái lên lúa ỏi như vậy á hay đang bệnh lan tại dương cái nó lan cục là cái gì mà bị phốp lúa của ấy đời xa tại pin sao nó rusi nó nẹp bom chở chừng kì bị tiêm rusi à lâu rusi nó người tao toàn là cam bao bị tiêm hàm nay mà bị phốp lúa ai cho đại vay cái gì mỗi ủy cái tiết miền pin nào bom pin dùng bao dương dân sang nó bị lang thay đầu chân mình lang tại dưỡng lang mà bị bộc lộ như vậy anh đang nghe kẻ hào đặt thoa mà đá biết đặt thoa mà đá đời xa nè na có chuột tài đang nhìn nhôm từ vô biển đó nghe dân cát một hơi thở sạp từ bên chị thoa mà đá phù nè na có sạp cát máu sạp cát thở sạp cát máu thở sạp nhân bàn chia của phật cát lang mà hơi sạp từ bên đứng chia thoa mà đá đôi khi như vậy sẽ đây sạp nếu có ăn miên nè na mau thì nia đại ăn miên đấy xong bây giờ bây giờ bọn này bị phục lộ chuyên lươn nhàng na cả đau có không biết để na toàn nơi rốt thân nằm na thôi ôi một nụ nâng lếp tàu hai mình chạy sạp nâng ọt miền thì chùm ngư Covid đó bằng buôn nó chạy nhà xây mau bằng man chẩn nó ăn này nhung gần là cao mọc lý kỳ đó thân nằm chỉ ba bàn phần lệch bọn đấy chùm ngư sạp nâng ọt toàn miền vật chạy sạp na nhạc vật chia sạp na rồi thằng nam nhôm mà lếp đầm bay ca phía chỉ ngư sạp nâng bàn để ăn miền này mền mền nhôm cái bốn người thay chỉ ngư ế tên cái khai cổ bậc nếp anh có ngỡ thằng nam bàn à, chỉ ngư thằng nam bà A, B, C ấy có ngỡ thằng nam chia ba Covid này ngọt pro có ngỡ vạ sang mà ca phía bàn bọn tay chỉ ngư sạp nâng ăn miền để nam mà rô vạ sang mà chạm bàn mà ôi sạp để ăn miền này nhắn à đời xa tới vợ miền Nam bậc chia ba ở miền vạn sang chạ cà phê chẳng bàn chia dương trâu chân này bật đất chỉ vật bao dương được ở nên ở miền bây giờ đó là pt buồn tê sang vì ba cao miền nập hoàn tệ cam để dương thưa hơi để tham mình oi phò nâng mình miền đề cam mày na để dương thưa hơi mình oi phò mình miền nè tại thưa ấy cứ bị thử bàn đang ai có lẽ là ca rây, có lẽ là nắng ba bạc ca rây chạc ba bạc càng thưa lõ cho ba chị ban lõ thưa quá cho ba chị ban phòng bảo vệ khỏi ai thưa ấy cho ba chị ban đang ngay nhung thưa ấy ban đang ngay con để môn hình cái đó được bằng đang ngay bộ cô là khắc bồn cha nâu miên bạp mày một toàn oi phó nâng khơi nào hốt bài mày đi bài mày đi bạp ba bạc cam toàn oi phó nhung bồn cha nâu miên bạp một toàn oi phó nòm khí ọt khai bạp đó là phê ọt bốn ngọp à là nhân nhôm mà rương tham mây chạy đây trong sùng cung dương nhôm ơi nọ à tây tại chở vài khay muối nô tàu tuần triên dọc đầy prey nó bao rót can cáp bảm man rồi hạt ta nó pì môn móc bồn cha nấu miến á bạp thấp toàn ơi phá lá cả ớt cả tôm sợ bay mà nhân nhôm đó là bê ọc bôn chá ba bà cam oi phó đó tầm này trúc tầm này trọc tầm bắt đây để đập ô vô bỏ rõ đến kỳ đập ô vô ở linh trọc tầm bắt để miên trang mà mang kỳ đập ô tí hết chọc từng cục nâng tử tiết xoay từng chú mô nâng tử tiết đây nhé nhìn nhóm nâng á gặp bì môn có ọt nâng khơi hướng nâng bè mấy mấy vô quạt xa mang nào ọt miên bôn ba mến bê lâu ba bà cam oi phó kỳ nhá nhóm ba bà cam oi phó ở tầm này cho vai khai thao chọp cục chọp cho vạ tỏ tầm bắt cái đất ô nâng hạ nhìn nhóm ba bà cam oi phó lại nẹ thơ bơ có người dân ai ở đây chào nha chào đào luôn đào chọ ghê nâng kì chọc toàn ba này ngay ba bà cam toàn oi phó bọn miên chui thở thủng bọn chăng miên chui thở thủng ô bà này tự tiết đào bê ở bốn kì chạp bán về chia chuôn vay ngọp cơ miên này người dân ấy, dân nhiên vô mà cam na để dương thưa hai mình oi phal mình miên nè bởi dương thưa ẩm pư lõ cho ba chia từ tua ban phal lõ tua bây giờ dương thưa nơi cả lai năng ở tiêu hoa đã dương thưa nơi cả lai năng không mua là than năng
nẹ mô là tha nâng mần oi tầm lai dương mần mơ khơi nhìn bơ là o bò dương có cung miên nẹ đòi tây kìa mơ khơi nhìn bơ là o bò dương này dương thưa là o chỉ môi bộ cô lo nâng mần đăng côn dương có cung tầm miên bộ cô lo kho bộ cô lo khôi kìa mơ khơi nhìn bơ là o bò dương này nâng anh nhô mập hòn đây bơ là o nhân nhân nhiên nhô mà cam na bơ na để dương ban sẵn xăm hai để tham mình oi phao mình miền đi bộ lưu sầm này nhắc mình đi bị khâu tàng lái tôi chia sạ mình nặng cái đây priem cái đây tê và đa cái đây miền cái đây prom cái đây bộ cô lệ nam môi khnông lục ni cái đây miền nè na miền sắt ẩm nai móc thiền ni vật thô buồn giang ở rương buồn giang đằng kề thì muối chở đi chia thế hai đằng mà nặng ai trong cái đó cứ ba và cam đầy dương ban sần sam hết để tham mình oi phao mình miền đi là tham ăn lương rương muối sắt chả bớ chờ mớ ba bậc cam đại làm sao hỏi nó về mấy đối đại và phật sám đại ở nơi con ông bậc kia tha tham mà bắt và phật lục và rốt chụp phật chôn bay nè hay chờ mớ chôn đang bị muốn thơ cam mấy ban được tu là nhăng pe sa ma sam phật và ông và rốt chụp phật chôn bay nè thì mối miền phơi nước chạy tè khả năng pe là miền phơi ngập bông ở chạy tè miền về nàng nắng trâu phlương chế viên đại tờ lừa cả đó là bê gặp về năng năng viên đại tờ lừa cả sao bê nô ấy sẽ tờ miên khai mà khá bá mê bà bánh nà nấy viên mình hào chỗ với ta hào chỗ không nông về năng năng chế ngọp đâu nhìn dùm gần mầm à mê mà bà bánh nà nấy mấy con mình ta hào chỗ mấy tờ chỗ không nông về năng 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 là nhôm chăm sao chờ mơ ba bà cam ấy là nâng rương mùi rương tê bì miền sầm bầu mối bàn ta đo cả đá sầm mất bê ta đo cả đá sầm mất dẹp ta gặp bà nóng với cư nâng nâng thức có tờ ná người tôi mà rui khâu qua cả đây mà nô không sầm bầu nâng kịch cất thà sầm bầu nâng phải hai chìm miền mà nô chừng ở đây nâng nâng mà nô ca là cả đây nâng thỏng đang ngàm bên tàu nhấn kế kế thua xa lạ chạp dẹp ta bê thua xa lạ chạp tấu chạp nè đại chấp sala đại kỳ sùng qua tha chi chừng ở đây nữa bái chi thề lạ từ lứa bổn ni sùng bầu nâng nhóm chấp lược ti muôi có ban lược ti pi có ban lược ti bảy có ban hay mình nô ma sùng bầu nhóm cân mơ mơ mình nô ma sùng bầu bái chi chấp mình ban chấp ban ta mình nè nấm nhóm cân mơ mơ nhớ kỳ sùng qua tha bổn ban ni sùng bầu nâng chi mình nô đại ca là cả nay mình nô chừng ở đây nhớ con bổn bổn ni sùng bầu nâng tụng lẽ tôi không mà rồi bắt đầu niềng nó có slap bằng bằng chỉ vật đầu còn là pê để niềng nó kỳ chấp thầm lẽ trên pê sầm pâu nâng tấp và đại ban tấp sầm pâu nâng lên cứ nó từ một ban thò mà đang đâu mà lại nhôm cần mờ lâu mua là hai tay mà nô mà sầm pâu chấp lên ban trong đầm mà nẹo nóng nhúc à nâng rương tì pì à rương tì bay miền bị khô bầm bầm ong đã bị khô bầm bầm ong được à sẽ được nông ruộng phun nông muối nơ pê pê cả đá là triết xếp tầm miên đông thơ mò thông mà đông lầm miên máu nhúc lầm miên máu mà bắt ở rung phân đông nâng chết đâu nà vì khổ tiêm bằng bó lô khâm bằng chê diêm bằng miên phân đông nó chê nhúc nà bằng miên dạng ná bằng miên ọt màn xếp tại cơ rút bằng bó lô ngay đông thơ mò nâng viên rồi miên chênh nhạc luôn ai nâng mà nâng hướng tị bệnh vì khâu tàng lái đăng sạch hướng đăng hái coi vô rương ráo mà tu phục bốt tu du phục bốt thằng mấy ban chăng về sa ma sa bốt của ông ban tra sầm đáy nấu bọc bạc cam nè bọc bạc cam rồi bọ à rương ráo thằng ông đang tam lập đạp lập đói thà tì mùi sạch cái tại hai chỗ không về nắng chạy sập chờ mưa bia tây tại chi nó còn cao chị ấy sạch cái nó cao bia tây tại chi nó còn cao chị nhẹ sai nhẹ nhõm sau mấy ngày muối nẹt sẽ nốt bàn cào khăn nhàng khăn chụp bua cô sạt cô qua để qua tấm nó cô về thơ bốt cô nó về thơ bốt tầm du tàu cô nó về ắt đào tầm bốn nhũ về đi được cái đào về dài hay muốn đừng do tàu chua do tàu rò nó bàn phòng bắt đào lẫn xoát chụp niên đỏ nhẹ nhõm xếp đó là pê do tàu chua do tàu rò bàn tàn tích cô bên đây được cái đạo về thế với ắt đạo mà cha nông vay phong ai phong ai phong vay ở mấy con vị ắt đạo đấy nhôm rôm qua rồi vay ở mấy con chạy đạo
mà chắc cô đang khang khang biết do phơi nó một đốt cô đó nhung đốt đấy đốt đốt cô nó mình chơi ngứa đốt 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 to ngọc đốt to cô nó ngọc nó người đào về rẻ năng nào ba bạc cam để đốt cô nó ngại nhung mà cái đấy ba bạc cam để đốt cô không cô vào đào năng này bề để ngọc tới cao thì chia sạch cài nhung gần mà mệt và phân nan này mình hà tới bây mà hà cho nó về chức năng này đại chay phía hai bên đại từ lứa chay ngọc nhưng nó cái nhà nó ba bạc cam mau bị muốn đốt cô khang cô nó vào đào à nâng ba bạc cam bao nhiêu bây giờ ngọc bát ngọc bị muốn một lúc hai cao thì chỉ ai nó kinh mũi chứ ba bạc cam được luôn anh sang bị muốn máu kinh mũi chứ à nâng đường tìm mùi ở đường tìm pi này dây bờ đường này sầm bầu đại kim bom bom trao nó cả đa sầm mất đó này sầm bầu nóng cà phê ở tây tại chiết niềng nắng cào khăn cho mùi chay niềng nắng chăm chay mà khắp ba dùng từ lan chay nó nghe ai dùng cái đại dương chăm biếu với thằng lan nhớ với chả đốt tam á này chả đa tam tóc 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 bị khỏi niên năng niên tẩy ná đốt tẩy năng đốt tẩy ná niên đa tẩy ná đốt tẩy năng đa thành chân nẹo sống cái chả chấm ăn là cái chả chấm ăn thà niên năng sang sai bẹp miên ấy ấy mùi cái nó mà cái năng thằng lan đó là tẩy ná có đốt tam tẩy ná có đốt tam tàu phun nó kêu chấm ăn tàu nô kêu chấm ăn tàu phun nó kêu chấm ớt niên nâng yên khăn mà bóng khăn ấy mình ta khăn cái này bằng áp tức và khăn chạy nó nhấn có thỏa bán chạp chạy nó cho đặt nóng báo cho mùi hình sạch thấy đạo bênh nhu đặt sạch đặt nó bênh nó chạp chạy nó cho nóng báo nó cho sạch cho nóng báo chạp tầm lẽ cho nóng tức chắp tầm lại chỗ nông tấn nước to tay cài nó một chỗ tấn ngọc đầu nông tấn đầu cái nhá đó là pe tim phát niên nâng cái nhá thôi tầm nào tam tầm bao đo bẹ cả đao mà ha tầm mất bài chỉ trâu tầm mất nâng cương a cặp tầm bao nâng cương cả đao tầm mất tay nang tao mũi đó là pe cái chắp lại lực tim mũi cái trăm mình tập bôn đi tầm bao nâng lực tim mũi lực tim pi thấu tao ngon thỏa bán được cái vô tầm lại cho nông mà tầm mất nông lung tấn làm có thể làm gì tay đâu nhớ nhôm tầm bầu nó cái tao tham đa đó anh đang mau bảy tập ba bậc cam nhiệt tròn cài lẹt tất năng ai để xa hướng kịp bằng áp năng nhân thấy nhé năng ba bậc cam bay phao nhé à là đường tìm bảy đường bị khô bầm bầm ăn năng vành bị khô bầm bầm ăn chua ăn được không luôn luôn ăn bầm bầm ngay ăn chẳng hạn nè đại ca đóng bị khô tiêm bầm bầm nó cao chỉ khuyên khuyên cô nè tao khuyên cô nông khuyên sẽ nông viên sẽ thông mùi sau bê đại tàu khuyên cố xếp tàu khơi sẵn xong mà khóa khơi sẵn xong nó biết đánh chạp nhung nó biết đánh chạp sẵn xong đó là bê đánh chạp tới sẵn xong vừa phây kháng vừa rút chỗ nó không được hốt không anh chàng cũng bởi nhạc nắng bán vô xong mau vô cả nạp chư nắng vô tàu chốc rút nè chốc rút nằm bấy cầm ói sẵn xong nắng về chênh hồi hãy nơi cười nè ngày sáng chạm màu với chạm đỏ ở trong đường trình vinh miền nã nhôm đọc biên ngày sáng nói không may đúng mà vô tại tôi khuyên cố ớt ban chấp lực nó khơi à rừng chọc hồn sàn giòn nó là hốt đó là bùm bà ngay ban nó khơi là đó bùm bà ngay ban nó khơi nóng kia tôi đọc trong đường tấu đâm bay ở sàn giòn đường chính sàn giòn nó bị được cái đó nè nóc năng chạy máu vì chạy máu bị con ông hổ đang lăng nho được thiên kỳ thương có mà đi như đây rồi sao ớt bài được con ông hổ đang vòng vòng ngay đó nhỉ nhông ba bà cam bà bánh năng á nhô mà bê đại ca má ca chia bị khổ vòng vòng ông buồn mùi khí tao thầm nạ thoa nó không ngủ phân úp nông nấu thở chết trâu đông thơ mò lùm mê lùm máu bắt ủng phân úp nó chết ớt vòng vòng ngay ớt chẳng hành vòng vòng ngay nó đòi ngay tìm vòng vòng mò nó với lùm mê chênh luôn mê tao cũng ca phim một ngày tìm bẩm bơi bị khô tao bẩm bơi ăn quan bằng hổ đông thắm mò nào mấy cô anh bạn chạy sẽ đoàn ngày tìm bẩm bơi thắm mò nó vừa mía trên được luôn này đó anh đang mau về ấy thả mò một pí ba bạc cam đèn ca bị ca chỉ không anh vì cô nó nằm cái nía gió cho băng gió tình nhóc hồn dặn toàn năng người ấy nhìn nhôm người ấy nhôm đạp vào nhưng á ba bạc cam để dương sang hai để tham mình ao phò nó cứ mình miền nè nè đôi thắm mà cho quay và phần nó chưa chỉ cái trang ngọc nâng mau bị ấy tham mong cao bị đâu không cho chết khách địch cho tôm hồi nhóc cho bảo người bị hao đó ba bà cám mấy nhóm vật ma cao đâu không cho chết lên chứ cho tôm hồi việt tôm
nó chạp lọp cho mất cái đây thì tôi chỉ nhục nhục cho bao cho cái nhục à cà bà ra lúc hồi vừa hào đó hãy đánh hãy lê nhớ được không lúc à lâu ba bà cam oi pha lên cái nhai tầm vây và nâng chư cho kê cho ngọt nâng á nhôm á ngày khá nó nhôm nó bê tê trở mình tên gì bị chạy kê nó chư cho à lê hả mà yên tôi chương tôi bông chuột ngày nàng quê trở anh bây đó sang cắp cắp múc cái nhốt đặt từ cọ xòm sang cắp múc đặt từ cọ xòm tới quỳ bật cái lệ chưa này chắc tao tao nói toàn miếng sai cả vắt đã tạm được anh nói mau vì ấy thà ba bà cam ca nô khmer cho chất lên à đây cái tôi mồi này nghe ba bà cam nhắn á nhắn đẹp na sang ở váy và có chuyện tu bàn đang đối với phật bảo lưu xuống đây nè cam đại dương thưa hỏi để tham hỏi phật mình miền tây tây sang vì bà cao miền đâu bỏ tay cam na để dương xong hỡi để tham mình oai phan mình miền tây tôi bay hụt tụp buôn cái lại na có rồi rồi đại đối của buôn bọn luôn sầm đai nhá về là bọn luôn sầm đai bị kia riêng đừng cho bái bọn bờ rốt nơi bị kia tha nhục buôn bị khô tật lại thà nè ăn đã lực khê nè sầm một tầm mai chê nè ba bà ta năng vi và rang và vi sa nè về chợ tê sao chợ cái ta bà tê sao chợ thắt để tao mai chê ba bà cam à bộ cô nè thưa ba bà cam hỡi tụp bay rốt kích tụp buôn ai đó cả đây nia cả đao sầm một cái đây chật lọp phun tiếng lai cái đây cả nơi tai mình ai cây ruồi ông pi ba bậc cam để cuốn ai bàn phơi nổ lai ruột thá nơi lơ lục nít tụ bay rút cây ta đo cả lại ná có mình ai cây ông pi ba bậc cam để cuốn ai bàn phơi nâng tai cái này ta đo cả lại ná có hồn bổ đây nhung phải đẹp khác thôi chào lui kia plan kia hay rút tình đâu sọc đi sọc luôn đẹp khác rút tao sọc thay cây buôn về làm sao đó là pi phải chỉ chia vô mà sọc máy kỳ cháp đã cúc về nhà đài cái này nhưng ba bà cam được luôn sang ấy để tham mình ỏi phò nâng mình miền đề hai đội chân nè bà dương đăng thầy dương mình ai kịch bị ba bà cam phò cam để dương ban xong nâng mình nuôi đi nòm khi nia sang cam đái bên này sang cụ sao là cam đâu sang cụ sao là cam đâu slap tại li rút sạp xôn rút cập bật mềm bên tay mình bơ lõ mình sạp xôn đi nè đôi lúc tầm miệng nhưng ạ tầm miệng ca con nông miên bị chỉ vấn đó à, tại sao là hạ tiền na lưu sô tầm miệng oi po ai ô vọc vạ vọc vạ vọc vạ nè đó là bê kê chi lan chi mà tô máu tôi bay kê man châu mà đo sống nó cả cái chi cắt đo lâu cao người đang nghe nó phun tầm miệng cái áo phun tầm miệng phun tầm miệng mẹ nó nhảy vô đào phồng đóng nó cái áo phun tầm miệng phồng nó đóng nó cái áo phun tầm miệng mà nhưng tôi bay ở qua slap qua bà man chắc mà cô cái hào tập phun nó phun tầm miệng này mình chắc á cà pì con nó hú con ở xa vô bơ lo quạt thưa bơ lo ai quạt ai po chìm xe sang hạ tiên bình dùng những cái cứ sang hạ tiên đồng bằng đồng miếng về miền đồng bốn tiên bốn phum ấy ấy những cái hào kinh chuyên quạt tao à ai tao cứ khi miền cái này cứ đăng cả cái căn bị cái đồ à ai quạt ai po đang chăng ngại nhiệt nhiệt bọc quạt đang miền trần ai lớn chả đại phum nó ngay chăng này nhôm à phum nó tụ bay chiên lúc đồng miệng quạt lắp bắt băng chỉ vật tao mét bên là chỉ cắt nó cái đang là phum nó hào phum đồng miệng mà lao nhiên nhôm xua nè phum đạo phong lại nát mình hào tập phum nó phum từ biển rồi nắng á nhưng á mình nuôi slap từ men sôn men còn đem bơ là o rồi bao nè slap để sang cao biển đâu hố nâng mình chơi sạp sôn đi rồi ấy nhôm đạo phong à đồ mô tần đi và nè nhôm mình đang cho mong bơ cả là đâu à tục ỏi bỏ ong lục bỏ sọc tiết là mong lục bỏ sọc cho phải cho mấy muốn mà đây à nâng mình đang nghe nhiệt nhôm vậy ta đạp phải bị cha na rồi điền chấn chia rùa màu vinh được nông lúc này miền và thọ buôn giang ở miền đàn na hiền đàn đi tê thì môi chỉ đi thì pi chỉ thi thì bay mò đàn na hay nâng cam đại dương ban tuần xăm hỏi để tham mình oi phò nâng mình miền đê nhân nhiệt nhôm sần xăm cam đái pa na công ạ của sao là cam sần xăm nâu cộ sao là cam sần xăm nâu ông bơ lọ ông bơ lọ nâng ai nha đái chui lùm o chỉ vật bỏ dương ông bơ lọ nâng ai đại thưa ông chăng dương đại cái đốt hai sao mà cái chóp nó tôi chỉ chăng đại biên tầm lại à đồ bồ tần đi tòa tì sna lực lao mê bởi màn bởi nế lực khoa phá bòi ngã xong ca khăn tay phầy tô mân bị cho bởi tư bồn ngã xa chung đòi bởi đệ sản thị thầm mấy rồi bỏ lục tầm mía phong bởi đệ sản thị thầm mấy rồi bỏ lục dương bàn ca tất chùa phong xong mọi bồn ngã xa chùa trô tung bày bài thai sao bởi tham quam trô lục ta lục dương bàn tạc ca trong sổ cái tế phô bởi rồi phật tục và bàn rồi phật tục hai xong bởi rừng rất đầy chùm đoàn chùm phê dô phiệp tòa tớ chùm bồn ngã xa khôn trao nhìn nhôm dạy ta xa được xong bởi đó nằm miên chất bồn tạc ọc bàn chơi chùa rùm lên đơn sức đầy tục ni xong ca chiệt nà na chụp tập rác bà tập bà thoa xong cái phiệp lọ rồi phật trả tục ở dụ vên tạc ọc khá ni ạ đồ mô tờ ni tòa tì xa lực lao miên phẩm màn bà nế xong tam bì vì lý ế vàng